Seni böyle mi görecektik ağam? Ben 2 oğul verdim toprağa. Oruç 3.'sü oldu. Nasıl ki orucu toprağın altında gömeceksek, içimizdeki acıyı da bağrımıza gömmek bizim vazifemiz. Midilli eşrafından Sipahi Yakupoğlu Oruç vefat etmiştir. Cenazesi ikindi namazını mütakip İskenderiye Camii'nden kaldırılacaktır. Allah rahmet eylesin. Gel abi. Çık gel. Orucum çık gel. Ağam yapma. Oruç. Ağam. Oruç.